Эртден ашхы болсун, хурметли джамагъат, багъалы къараучула. Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. СССР-ни заманында бизни ата-бабаларыбыз Москвада ВДНХ-ны кёрмючюне барып, анда урунууда кеслерини джетишимлерини юсюнден хапар айтхан бла къалмайын, малчылыкъда, джерчиликде эмда башха тюрлю санагъатлада мийик кёргюзюмлени, джетишимлени кёргюзтгенлери ючюн кърал саугъалагъа, медаллагъа тыйыншлы болуп тургъандыла. Бу сагъатда да аланы джоллары бла бара, урунууда, культурабызны кёлтюрюуде джетишимлени юсюнден кёрмючле бардырадыла. Москвада ВДНХ-да Къарачай-Черкес Республикагъа аталгъан байрам 8 декабрда ачыллыкъды. Бизден ары фахмулу адамла барып, республикабызны тарихи, адабияты, маданияты бла танышдырлыкъдыла. Аллай белгили чемер къоллу адамыбыз, миллет чепкенлени ким да сейирсинирча ариу тикген Эресейни суратчы-модельерлерини союзуну члени Хапчаланы Зарема да ол кёрмючге къошуллукъду. Заремачка, хош кел бизге студиягъа. Биринчи кере келмейсе, Аллахха шукур. Ма бу кюнледе Москвада, ВДНХ-да кёрмючге кетериксе, бек къууанабыз. Бизни республикадан, башында айтханыбызча, кёп адам барлыкъдыла. Чемер къоллула, къайдам, тепсей билгенле, аны кибик талай адам. Къаллай боллукъду кёрмюч, сен ангылагъандан? Не зат этериксиз анда? Салам, Мадина джаным, кёзюм, сен айтханлай, мен биринчи кере тюлме сизде, хар келсем бирер джангы зат этерем деп да, муратым бла алай келеме. Но ишибиз бек къыйынды, Мадина. Сора хаманда джангы зат этип турургъа да, джангыртып турургъа да заман кёп керек болады да, но ишлейбиз, кюрешебиз, Аллах айтса. Бу джол Москвагъа, ВДНХ-гъа, сиз айтхан кёрмючге коллекция эте турама да, къарыуум джетсе, этип бошаялсам деп дыгалас эте турабыз. Бек кёп зат этерикме, эски бурун кесибизни къарачай, алан халкъ кийген кийимлени этип кёрмюч этерге излейме. Аллах айтса, этерикме деп турама, иншаллах буюрса. Аллах айтса. Сенден сорама, ол кёрмючге ким барад бизни республикадан? Мен билгенден, «Эльбрус» тепсеу ансамбль барад, эмда миллет кийимле тикген къызла да барадыла башха миллетледен. Бизни миллетден билмейме, менден сора киши барад деп билмейме. Министр культура Зураб Замирович звонить этип, Аллах айтса, кийимлеригизни алып келесиз, элтесиз, коллекцияны бютеу алып барырсыз, анда выставка да этерикбиз, и кёрмюч да этип, показ этерикбиз дегенди да, энди манга къуралып кюрешеме, Аллах айтса. Ал заманлада, СССР-ни заманында, сёз ючюн, ВДНХ-да кёрмюч деселе, бирдан да бир уллу зат эди ол. Бу джол андан да уллу этгенле дейди, андан да кенг этгенле дейди. Сёз ючюн, не тюрлю санагъатда джетишимле кёргюзтгенлеге анда, къайдам, саугъала бере элле бурун заманлада. Андан алгъан медалны сыйы бек уллу бола эди. Бусагъатда да алаймыды экен? Тоба, Мадина, барып кетгенем, къарагъан да этгенем, бир да кючлю, бир да уллу, бир да ариу зат этгендиле. Энди къралны кючю кёпдю, не джашырыу. Кърал тамадабызгъа да Аллах кюч-къарыу берсе, мындан ары да бу къыйыныракъ заманыбызда, ну, дагъыда миллетни затын кёлтюрюп, культураны кёлтюрюп, къайдам, экономикабызны кёлтюрюп, дуния иги джашарча, миллет иги джашарча этип кюрешеди. Россиягъа Аллах мындан ары да къуру да ма аллай саугъалагъа, ма аллай кёрмючлеге, ма аллай джыйылыулагъа барырча Аллах алай этсин. Москва, ара шахарыбыз бек ариу джашнай турады, и ма бу миллетни къыйынын кёргюзтюрге ВДНХ аны ючюн эте туралла да. Хар адам ол нетгенин алып барып кёргюзтюрча, кёрмюч этерча эте туралла да. Аллах барына да кюч-къарыу берсин. Амин Аллах, амин Аллах. Зарима, сени чепкенлерингде, сёз ючюн, хар оюуу былай керти джаны болгъанчалай кёрюнеди меннге, сёз ючюн. Бек ариу тигесе. Энди мен ангылагъаннга кёре, ма бу чепкенингчала бар элле, ма муну уа джангы болгъанын ангылайма, алтын оюула бар, керти алтын. Бу бурун кюмюш бла алтын къатыш, неси да бек сыйлыды. Къайдан табаса аллай затланы сен, буруннгу алтынланы, кюмюшлени? Энди ма бу чепкенни хапары алайды, меннге келип бир къызчыкъны, заказ этип, тышына чыгъаргъа заказ этген элле. Чепкенни асыры бек джаратхандан, къызчыкъ уже чыкъды, джумушу битди. Шукур Аллах, Аллах толу этсин сабийни. Аламат сабий, врач къыз, кеси да бир аламат сабий. Сора мен былай да былай ВДНХ-гъа барлыкъма. Бунда кёрмюча этерикме, чепкенни меннге берсенг, кёргюзтюп келирем деп, алай алгъанма чепкенни. Юсюнде оюулары бурун оюула, алтыны, кюмюшю, кемары, тюймеси, барысы да керти эски бурун замандан этилгенди. Чепкенни багъасы да иги багъа чыкъды. Ну, не джашырыу. Ол оюуланы сен табыпмы саласа огъесе кеси алыпмы келген? Кеслери алып келген. Хо, бурундан къалгъан, хо, кеслеринден алып келген. Къарт анасындан, къарт аннасындан къалгъан болур. Хо, кеслеринден, эртдеден къалгъан. Бек аламат, бек аламат. Ма бусагъатда ма быллай ариу затла бла чыкъгъанлары, быллай ариу миллет кийимле бла хайырланнганларын бир бек джаратама. Не, бусагъатда арт кёзюуде, хар тойда да биринчи чепкени, тышына чыкъгъаны миллет чепкен бла болады да. Керти иги адет болуп чыкъгъаны. Хо, бу миллет кийимибизни ма алай кётюрюп, унутмай, аны алгъа бардыргъанларын бек, бек джюрегим алып джаратып турама. Джангыз бир джаратмагъаным неди, Мадина, бир айтып къояйым. Бу эки чепкен, юч чепкен деп, ол башха европейский чепкенни ортагъа къатышдырсала, аны былай джюрегим алмайды. Европа бизни чепкенибизни кийип чыкъмайды, биз аны киерге неге керекбиз? Кесибизни къаллай ариу кийимлерибиз тургъанлай. Бир бетни акъ эт, болмай эсе, бир бетни джашил эт да, эки тюрлю чепкен киеринг келе эсе, эки тюрлю чепкенни да, кесинги миллетинги чепкенин кий. Кеси да быллай ариу чепкенлени, сёз ючюн, мындан ариу болгъа не керекди? Ата-бабаларыбыз аны кийип тургъан эселе, бюгюн андан да ариу этип кие эсек, андан да айбат болады да, бет. Тюрлю-тюрлю бояулу, не сюйсенг, ол бар бусагъатда. Сёз ючюн, Европада барында алтын бла кюмюш къатышдырып, ма алай кийген джокъду да. Эм байлары бир накъут-налмаз затла сала болурла. А къалгъанла да энди Энди бек ариуду, бек ариуду. Неси да джабылып, неси да былай керти, адам сюйюп киерчады, не заты да. Ма бу бир тапсыз да дерча джери джокъду бизни миллет кийимибизни. Керти да ариу кийимди. Сора аны ючюн айтама, ананы, атаны да къыйнамай, эки чепкен, юч чепкен деп аны. Ма бу къызчыкъ, эки чепкен киерикмисе дегенимде, кюлюп къойду. Нек киерге керекме эки чепкен? Меннге миллетими чепкенини багъасы, хо. Ол не адет болуп чыкъгъанды? Биринчи миллет чепкен бла чыгъалла да, артда европейский чепкенни чыгъып, аны да бир тюрлю бир адет этип, бусагъатда ачхалары кёп болуп этеди. Огъай, ачхалары кёп болуп этелле, огъесе не ючюн этгенлерин мен ангылаялмайма. Ну, бир зат болур, бир этгенни экинчиси да этерге керекди да, ат чапса, ит чабар дегенлей. Бизде алайды да, биринден кёрселе, мен андан мамма деди, кетди. Энди мен ол затны джаратхан да этмейме, алай болса да, ол бизни миллетибизде барды. Мен андан иги болгъа керекме, андан не къалгъа керекме артха деп. А керти ариу чепкенни тешип, ол акъ чепкенни киерге не керек? Хо, аны бир айт, керти ариу. Сен айтханлай, чырт да джаратмай эсенг, быллайын да акъ этерге боллукъду. Акъсыл этерге боллукъду. Хо, эки тюрлю эт да чыкъ, бирин акъ эт, бирин къызыл эт, бирин джашил эт да кий, чыртдан да кесинге эки-юч чепкен киеме дей эсенг. Зарема, мен билеме, сен грантны хорлап, Эресейде чепкенлеринг бла тюрлю-тюрлю кёрмюшлеге, тюрлю-тюрлю шахарлагъа барыргъа керексе, къралны джанындан да сеннге болушлукъ болургъа керекди. Аны юсюнден да бир айт. И, Мадина, ма бу грантны джумушу бир да уллуду. Хорлагъаныбызгъа бир да бек къууандыкъ. Къууаннгандан ары да иши бир да кёп болуп, ма аны бла кюреше турабыз да. Аны ючюн айтайым, ВДНХ-да ол заманнга тюшюп къалады да, но мен энди кёрмючлерим бла айланнганым, но айланнганым, ма бу шахар-шахарлада кёргюзтюп этген коллекциямы февральны ортасындан башларгъа керекме уже. Аллах айтса, ары дери коллекциямы этип бошай турабыз да, аны бошагъанлайма уже чыгъарлыкъма. ВДНХ-гъа баргъан коллекциямдан бир эки-юч затын да элтирикме ма бу джол. ВДНХ-гъа, именно ма ол грантны. Къалайлагъа барыргъа керексе? Ой, айланнган джерлерибиз бир да кёп боллукъду. Пятигорский, Ессентуки, СКФО-дан башларыкъбыз да, уже арты Москва бла бошарыкъма, Аллах айтса. Тыш къраллагъа да барыллыкъды, только ол бусагъатда бу къатыш бла тохталынып турады. Пока кесибиз да Россияда боллукъбуз, Аллах айтса, иншаллах, буюрса. А сеннге ма ол грантны не игилиги барды, не зат болушлугъу барды? И мени, тюзюн айтсакъ, мен ол грант болмаса, ол къадар ишни эталлыкъ тюлем. Грантны меннге этген иши ол болгъанды. Къумачыма бир да кёп кетеди. Бир чепкеннге, Мадина, айтсам, кюлген да эте болурла, 30 метрге джууукъ къумач кетеди. Андан кёп кетген да болады, ич чепкени бар, тыш чепкени бар. Аны подкладасы бар. Велюрдан. Аны кюлюрча джугъу джокъду, кёрюнюп турады да. Хоу, сора иши ма бу сокъгъанынг, тюйме этгенинг, эр киши чепкеннге дери. Къайдам, оюу салгъанынг, оюу салыргъа ма бу грантдан машина алдым да, бек багъалы машина болуп тюшдю. Аны грантны кючю бла алдым. Алай болмаса, алаллыкъ тюлем. Ма оюу салгъанны ол машина этеди меннге. Ма ол машина бла ма бу оюуланы аны бла этебиз, Мадина. Къол бла этмейсе энди? Къол бла ол сагъатда эте эдик энди, хо, а къол бла уже заманыбыз да джокъду. Ма бу оюуланы, ма бу ариулукъну ол машинала бла этебиз, Аллах айтса. Кесимде гитче бар эди, ишлей эм гитчечик бла. Ишлеп тургъан эм. Но бу уллу келгенли тынчыракъ болгъанды ишим. Ариуракъ да оюула саллыкъса энди. Юреналамыса уллу машинада? Да, акъырын-акъырын ишлерге кюрешебиз, юренирге кюрешебиз. Мадина, сен билесе, бурун ма ол сызланы окъала ата-бабаларыбыздан келген, ол заманда бурун керти кюмюш халы бла алтын халыдан эшип, орусча айтсакъ, лентаны да, къарачайча окъа. Вот ма ол окъаны мен уже эшмегенлейме, ма ол машина бла оюу салынып къалады, тигилип къалады майна. Ма бу да алтынла. Ол да алтынла, буруннгу алтынла, кюмюшлери бла, хо. Бек ариу. Сора кесибизни миллетибизни оюуу барды. Бир оюуу ханс оюуду, бир оюуу джаныуар суратлары болгъан оюуду, бир оюуу тукъум тамгъасы бла баргъан оюуду. Ма бу тукъум тамгъасы салынып турады майна ол немечигинде, хызенчикде. Бурун алай хызенчиклери да болгъан къызланы. Бери не салып тургъанла? Хо. Ичинде да бир заты барды, хо, барды ичинде да бир затчыкълары. Хо. Энди кёрмючге, ВДНХ-гъа не элтиригинги айтырыкъ болмазса, ол адамлагъа былай неме, огъесе айтыргъа боламыды? Ну, былай миллет къарап, биринчи, къарачайча къалай дейле, орусча сюрприз дейле. Хар ким кесича сагъыш этип, оюм этип турсун, къаллай боллукъду экен деп. Биз а уа ВДНХ-да ол кёрмюч бошалгъандан сора, Аллах айтса, Иншаллах, буюрса, кёргюзтюрбюз не затны элтгенинги, къалай болгъанын. Биргенге чепкенледен сора да, къайдам, аны киерге адамланы элтемисиз? Къалай барлыкъсыз? И мен ангылагъаннга кёре, анда ма «Эльбрус» ансамбль барлыкъды да, аладан къызчыкълагъа кийдирип къоярыкъ болурма. Ала джюрюй да билликдиле, эте да билликдиле. Мен кёп джерледе болгъанма, Мадина, билесиз да, и ма бу кёрмючледе модельный агентствола кеслерини моделлерин берселе, ала бизни чепкенлерибизге кёре джюрюй билмейле. Хо, хо. Сора аланы джюрюмюшлери бизге келишмейди. А бу джолу бир бек къууаннганма, «Эльбрус» ансамбль барса, ма ол къызчыкъла джюрюй да билликле, кёргюзте да билликле. И миллет кийимни кийип. Тышында кёрмючледе джюрюген къызла, былай сыйлары бла, намыслары бла, былай къарачай къызча бараллыкъ тюлдюле. Ала ангыламайла. Хо. Кийимни сыйын ала чыгъаралмайла, ангылаялмайла. Ала аны магъанасын ангыламайла. Ол не зат болгъанын ангыламайла. Сора ала башха тюрлю сахналада джюрюй юреннгенле да, тюз айтаса, кесибизни къызчыкъла иги джарашдырырла, баджарырла ол ишни деп ышанабыз. Аллах. Энди ненча чепкен элтиригинги айтыргъа боламы? Ненча хазыр этелсем, не къадар кёп этелсем, ол къадар иги боллукъду, Мадина. Кёрейик, Аллах айтса, къаллай бир эталсакъ да. этерге кюреширикме. А ма бизге къарагъанла билирге излей болурла, сёз ючюн, Москвада джашагъан джердешлерибиз барып, ол кёрмючлеге къараяллыкъмыдыла экен? Хо, къарарчады. Ма уже звонить этип, соргъан да этип, хапар билип туралла, баргъан этерикбиз деп кёп адам. Телевиденияны кючю бла айтыргъа боллукъбуз, сёз ючюн, бизни джердешлерибиз Москвада джашагъанла барсынла, къарасынла кёрмючге да, кеслерини тарихлери бла, къайдам, адетлери бла, адеплери бла да танышсынла. Бек кёп адам термилип туралла аллай затлагъа, тыш джуртлада тургъанла, сёз ючюн. Барыргъа боллукъ эсе, бек аламат. 8 декабрда бир кюн боллукъду и 12 декабрда бир. Хурметли джамагъат, 8 декабрда эмда 12 декабрда ВДНХ-гъа барып, Къарачайны кёрмючюн кёрюрге боллукъду. Барыгъызны да сакълайды Зарема Хапчаланы, уста къоллу, чемер къоллу къызыбыз. Аллай уллу грантны хорлар ючюн, сёз ючюн, къайдам, команданг болургъа керекди, тёгерегингде адамла болургъа керекди. Кесинг джангыз болгъанны да этип бараллыкъ болмазса. Кимле болушалла сеннге? Биринчи болушлугъум, къыз, билесиз кесигиз да, Асмира болушады. Бек аламат, тикген да этед, джырлагъан да этед. Аллахха шукур. Хо, кюрешеди. Экибиз да бирге кюрешебиз ишлеп. Тигиучю къызчыгъым да барды. Сора закройщицам да барды. Ну, командабыз, иги командабыз барды. Аллах айтса, джарашып турады, барыбыз да акъырын-акъырын. Ма аны бирден бирлешип этмесек, бир адамгъа ол бир да ауур тиеди, Мадина. Бир чепкенни, эм азында бир чепкеннге бир 2-3 ай кетип къалады заманы. Сора алай болмаз ючюн бирден этсек, уже бир къолдан ариу чыкъгъан этеди. А эм дженгил тикген чепкенинги не заманнга этгенсе, къаллай бир заманнга? Ой, аны уа Света Чипчикова бармы эди? Къобузчубуз, белгили къызыбыз. Элге белгили. Хо, алтын бармакълы, алтын къоллу. Хо, кече звонить этеди да, сагъат 9 бола звонить этеди. Ростовгъа мыдды, Ростов болурму эди, чепкенле ашыргъа керекме, чепкенинг хазыр бармыды, дейди да. Мадина, ийнанырыкъ тюлсюз, кесим да ийнанмайма уже бюгюнлюкде. Бир кечеге эки чепкен этип чыкъдым да, ма Светагъа эртденблагъаннга. Эки чепкен? Эки чепкен бир кечеге. Аллахха шукур. Къарачай эки чепкен этип тигип ашыргъан эдик. Зарема, бек сау бол. Кимни да кёзюн алдарча ариу затланы этесе. Сёз ючюн, ол заманда, СССР-ни заманында ВДНХ-гъа баргъан, ол уллу сый эди, махтау эди. Бюгюнлюкде миллетибизни атын сен ачыкъларыкъса, сен кёргюзтюрюксе, аны ючюн уллу джетишимле этеджейбиз. Аллах саулукъ берсин. Анда да барып, кёрмючню да этип, миллетибизни да атын иги бла айтдырып къайтырса деп ышанабыз. Сау болугъуз, Мадина, ма бу бериуге чакъыргъаныгъызны, айтхан алгъышларыгъызны да Аллах къабыл этсин. Не айтайым, Аллах игилик берсин. ВДНХ-гъа чакъыргъанларына бек уллу сыйды, тюз айтасыз. Хар адам да барып турмагъанды, бурундан да келеди. Хо, Аллах барыбызны да миллетибизни культурасындан да, сыйындан да, намысындан да, адетинден да айырмайын. Сиз айтханлай, Минги тауну этегинде 100 000 джылланы къууанч бла джашарча Аллах этсин. Сау болугъуз. Амин, Аллах игилик берсин. Сен да бек сау бол. Хурметли джамагъат, сизге уа айтырым, Аллах адетибизден, адебибизден, намысыбыздан айырмасын. Ма быллай ариу миллет чепкенлени кийип, тойлада кёбюрек барырча этсин. Минг-минг джылланы Минги тауну бойнунда мамырлыкъгъа, рахатлыкъгъа бёленип джашагъыз. Сау къалыгъыз, эртден ашхы болсун, республика.